Bang. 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 Ah, jalo lo mati. Ah, tinggallah bosan nyo, ya. Ah, mari ko. Kok lagi dijago nyo. Sahur se. Sambuang dulu, dulu ah. Welcome to Mobile Legends! Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Come a little closer. Woi, sahur, sahur, sahur. Sahur. Sudah, yang siang hari. Siang? Olah. Baranak bajagoan ambo, ah. Sudah, kuah. Hah? Andeh. Deh, 11 hari kiro. Deh, anak di lombo sahur dah. Mulang lah, liak. Bisuak ka ma, kawan? Aduh, deh. Ancak bisuak kawan nyanyi lai. Mokak kawan nyo. Cikikiang, cikikiang, sagodang bang. Lah sakik kapalo mandanga kawan ngecek ni kawan nah. Encik ka lubang, encik ka mayik lah dikunci ah. Woi. Jan bacukak je bulan puaso. Ciu panang. Donganlah tuik den ngecek tu ah. Jan bacukak je bulan puaso. Bulan puaso ge untuak mancari amal, untuak mancari pahalo. Donganlah tuik. Donganlah tuik mangecek. Dongan. Ko untuak akhirat. Limau roti dek cucu. Cari pahalo, tolong urang nan mambutuhkan. Limau roti dah. Kalau limau roti, imai lah kecek atuak. Dih. Tuak pi bali pabukoan tu. Lah, roti atuak minum aia putiah taruih jo buko. Cik iduang, cik matuang, sagodang longan. Lah, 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 lah. Mupo ilo cik lu ah. Mokak ya, sku ni ke. Oi. Bang lai. Oi. Wak sawang jugo yo. Wak sawang jugo. Botua je kecek atuak cako nak. Harus pabanyak buek amal. Ambo tolonglah atuak, eh. Ah, tolonglah atuak, eh. Tuak! Tuak! Oi, Cu. Apo, Cu? Bia mambali ancin tu untuak atuak, atuak pabukoan untuak atuak. Atuak tunggu yo atuak di rumah. Deh, elok lah, Cu. Iyo, murah nak rasoki, eh, dapek pahalo bulan puaso, eh, Cu. Kecek atuak cako harus babanyak amal bulan puaso, yo. Ah, itu dongan kecek atuak. Ah, iyo. Atuak ngecek nan elok. Ah, iyo. Tapi kalau itu nyo, Cu, deh. Ah, mambali nanti ah. Maaf itu, Tuak. Eh. Ah, tidak. Tuak tunggu yo. Ambo di rumah, yo. Adi. Bilang tu tadi. Adi, Tuak. Laju. Tuak. Oi, Cu. Nah, salah jalan tu. Nak situ rumah tu, eh. Situ rumah tu. Iyo. Salah jalan tu mah. Ah, biasolah, gaik. Tunggu yo, Tuak, di rumah ni. Adi, Cu. Lah, Tuak. Jan lamo, Cu. Adi, Tuak. Sontak yo, Tuak. Ah, pas mano? Ha. Baliak lah batenteng Cindua lai. Ma garobak nyo ka? Ah, itulah, Cindua takacau garobak ilang lo ah. Bisa lah mani tu, ah, bali mo ciek ah. Ciek tu. Ah, ciek lah, piti sayua ah. Tapi nak laku ciek deh. Adih, makasih banyak ya. Adih. Ah. Lah. Ni, alhamdulillah, lai laku jo Cindua mo ciek. Tingga ciek ni. Cindua, Cindua, Cindua. Ibo caliak urang lai. Juanyo ka babuko, eh. Lai ado nyo bapiti ka bali babukoan ko, eh. Wak agian lah ko kinyo nak. Barek lusuah nah bantuak dah. Ah, masalah dah. Jak pagi subuah cako manggaleh lah, ndak ado jua bali. Ndak ado jua bali. Lah ka buko beko. Buko taruih jo tiok ari di aia putiah jo. Ibo ati awaknyo. Ndak itu dah, dah. Ko ambo ado Cindua. Ambiak lah tu dah. Tu angku jua buko beko. Ambo sambarang aja dah. Awak ambo kok jo putiah ambo dak baa, penting udah jo di kuah. Ambo tarimo angku ah. Tarimo kasih banyak angku eh. Jadi dah. Murah rasaki angku. Alhamdulillah dah. Angku, jalan ambo dulu dih. Adih dah. Mantap ado rasaki liak eh. Minum aja dah eh. Angku, kasih angku. Adih dah. Botuah kecek atuak siko ya. Babanyak buek amal. Jam bara hari ni, eh? Jam 3 hari kiro lu. Sambuang lah dulu liak. Eh, baliak lamo ni hari. Ni lah jam bara? Ah, lampiang ka buko pulo urang lai, alun nampak nyo lai. Yo minum aia putiah beko kali kan. Ma, gagah cucu. Ah, baik. Ha, ha. Nyolah. Ha, dek lah lomak gulak eh. Tu kalau elok ado pahalo awak lapas. Ha, ma Cindua tu. Itu tu ah. Ha, itu bajak lo ke. Tapi, atuak ngecek cako harus banyak baamal bulan puaso. Ambo cako nampak urang yang sadang payah, atuak. Tak ado jua boli galeh, nah tu ambo agian ka inyo untuak babukoannyo tu. Ha, tu? Tu ambo agian ka inyo Cindua tu. Ndak ado Cindua tu lah dia. Tu indak lah itu. Itu buko je putiah tu dia. Tu iyo lah itu. Buko putiah tu dia. Iyo lah itu. Alhamdulillah. Buko Cindua yang buat hari kini, eh. Biaso buko je putiah, eh. Salim sudah. Neh, sendok om ai. Neh, sendok tu. Neh. Kuciang dah mati, kuciang mah. Buko jadi putiah mulia neh. Buko jadi putiah tu ni kan. Lah buko urang ah. Jam 5 dikiro tu. Tu bang urang ini kan? Ondeh, lah 2 hari mau puaso.